Saloni yw enw cwmni ni wedi datblygu mwyn cynhyrchu salami traddodiadol a ni moyn marchnata a gwerthu yn Nghymru. Dechreuon ni meddwl amdano cynhyrchu salami sawl blwyddyn yn ôl pan oedd ffrindiau ni yn mynd ar maidd cynnyrch wast o cynhyrchu caws. Nes y defnydd da o'r cynnyrch wast i cynyddu moch a wedyn gwerthu'r cynnyrch ni nôl i rhywbeth newydd. Mae bwyd o maidd i'r moch yn meddwl bod ddim gwybod y ffat ar y cig, ac mae'r maidd hefyd yn dod mwy o cymeriad i'r cig. Ni'n cadw'r moch Gymraeg oherwydd bod nhw'n bryd sy'n marw allan, really. Does ddim llawer pobl yn cadw nawr. A hefyd, achos bod nhw'n bryd traddodiadol, mae well blas ar y cig neu dyddio. Na beth ni'n datblygu wedyn yw rhywbeth wahanol i'r beth chi'n cael yn y siopau. Rhywbeth felly sydd ddim i gael dros Gymru yn barod, ond rhywbeth newydd. Nath Cywain fod yn help fawr. Gathon ni trip mas i'r Eidal i gweld cynnyrchwyr mas yma'n gweithio salami yn llaw gyntaf. A heb nhw, sy'n credu byddwn ni yn siarad beth i fe heddi. Ni'n gweld bod siawns real dda ni gwerthu'r salami i'r cwsmeriaid sydd gyda ni'n barod at ben ni'n gwerthu'r caws. A mae'r salami a'r caws yn mynd gyda'i gilydd mewn ffordd. Mae gweithio ni yn 5 mlynedd. Byddwn ni'n gweld y cwmni wedi symud lan dipyn erbyn ni. Byddwn ni'n gwerthu dros y gwlad i gyd. A bydde ffatri mwy o seis gyda ni. Bydde sawl person yn gweithio amdano ni. A bydde'r enw yn rhywbeth bydde pob un wedi clywed am yn y gwlad, really.